ແລະໄດ້ສູ່ປະຫວັດພ້ອມຈະທີ່ກະລະປະມານໃຫ້ເວລາຈູບຄືສາຈະໄທເວລາວິດີໂອ hay có dùng to dùng cắt thôi chỉ video khác khác làm bài bằng hai ta cũng bằng phone phần tai vì mình ấy thế vô đội bằng phone đây tai sẽ tạm đan với video bọc nhóm nhưng chưa thả ai nhưng người vô đặc biệt thôi đặc biệt lạ phần tai về tôi đặt khó thằng cả giữa người ở miền cái họ thả bật sạt mấy lọt tại thôi ព្រះចញ្ញាសមាធិត្រង់បាតសិវលីរូបព្រះពុទ្ធប្រនិតទៅពេលធ្វើប្រព្រំអត់បានធ្វើពីដើមទីមកចាញ់មកពាក្យកណ្ដាលទីតែម្ដងមានពាក្យកណ្ដាលទេប៉ុន្តែអញ្ចឹងគឺរួចរៀងមកភីភាគរយមុនហើយមកឃើញថ្ងៃពុកឯងបងអញ្ចឹងជាការបង្ហាញមួយមួយហើយមិន ហត់លឿនទេដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានមើលឲ្យតាន់ផងហើយពិសេសបងប្អូនដែលរៀនចង់រៀនឆ្លាក់ណាហើយពីរបៀបធ្វើក្បាច់ធ្វើអីហ្នឹងគឺត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចហើយដាក់ផ្លែយ៉ាងម៉េចបានកើតណាបាទហ្នឹងគឺជាផ្លែស្វានទេណាផ្លែស្វានដូចខ្ញុំបង្ហាញពីវីដេអូការសម្ដែងផ្លែស្វានហ្នឹងហើយ តាមសំណួរបងប្អូនចង់បានថារបៀបសំលៀងផ្លែស្វានរបែបម៉េចហើយក៏ធ្វើហើយដែរបងប្អូនអាចមើលទៅក៏កន្លែងនិយមដាក់ចំណងជើងថារបៀបសំលៀងផ្លែស្វានសម្រាប់ឆ្លាក់បងប្អូនអាចចូលទៅមើលទៅហើយរៀនសំលៀងទៅហើយវាជួយយើងបានច្រើនផ្លែស្វានបើសិនជាមើលទៅយើងចាប់បានផ្លែ3លីយើងប្រើផ្លែ3លីទៅ មានស្រួលដើម្បីយើងកុំមិនសូវចោះផ្លែបោកនៅពេលដែលយើងអស់ផ្លែស្វានយើងទិញមកចាប់មកដាប់ដើមមកមកអប់ដាប់ដើមមកយើងប្រើបានយូរប៉ុន្តែបើយើងទិញផ្លែនៅផ្សារយើងងាយអស់ងាយអស់យើងងាយទៅរត់ទៅទិញនៅផ្សារចោះលុយច្រើនប៉ុន្តែបើយើងចេះសំលៀងផ្លែស្វានវាចំណេញលុយយើងបានខ្លះដែរចំណេញទៅពេលវេលាចំណេញទៅលុយបាទអូខេហ្នឹងហើយបងប្អូនហ្នឹងគឺជារបៀបធ្វើក្បាច់ ខាងលើគឺក្បោះឈូកបីជាន់ទីនេះហើយរូបជាក់ស្ដែងមិនមែនចឹងទេដោយរូបប្រព្រំនៅបាយ័នរូបនៅប្រាសាទបាយ័នមិនមែនចឹងទេគឺមានត្រង់កន្លែងជាក់ហ្នឹងគឺមានគេហៅថាក្បាច់ខណ្ឌមួយជាន់ទៀតប៉ុន្តែប្រុសយើងតូចចឹងយើងធ្វើអត់ខាតទេវាតូចពេកហ្នឹងហើយហ្នឹងគឺការធ្វើមុខលម្អិតធ្វើមុខគឺយើងត្រូវគូសយ៉ាងណាចំពាក្យកណ្ដាលនៃរូបទៅ ដើម្បីយើងលេបែងចែកជា3ខ្នាតឲ្យស្មើគ្នាទើបយើងឆ្លាក់ធ្វើមុខទៅវាស្អាតមិនវែងលើខ្លីក្រោមមិនខ្លីក្រោមវែងលើមិនទៀងទៅឆ្វេងទៅស្ដាំហើយយើងគូឲ្យហើយទៅយើងអាចមើលដឹងថារូបហ្នឹងទៀងទៅឆ្វេងឬមួយក៏ទៅស្ដាំហើយទៅខាងលើឬមួយខាងក្រោមបាទហ្នឹងហើយឲ្យពួកឯងគាត់គឺ វាមិនខុសការធ្វើមុខមុនដំបងធម្មតាដូចចម្លាក់ព្រះពុទ្ធទេវាដូចតែគ្នាទេប៉ុន្តែវាខ្លះរូបធំទៅខ្លះរូបតូចទៅរូបហ្នឹងគឺរឿងធំបន្តិចយើងងាយស្រួលក្នុងការធ្វើបន្តិចបាទហើយកុំសូវជាស្អាតណាស់ដែរទេធ្វើទៅមើលទៅខ្លួនឯងយ៉ាងណាទេមើលមិនសូវជាស្អាត បោះរៀងមុនដំបងអាស្រ័យលើបងប្អូនតិចណាបងប្អូនអាចមានជាផ្លែស្វានប្រើក៏បានហើយផ្លែបាល់ដូចខ្ញុំកំពុងតែប្រើនឹងក៏បានតាមចំនួនចិត្តដែលយើងចង់ប្រើនិយាយជួនកាលយើងប្រើមួយណាស្រួលយើងប្រើតែមួយទៅអត់អីទេនឹងក៏គ្រាន់តែជាការបង្ហាញចែកជូនទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនបានឃើញតែប៉ុណ្្នឹងទេហើយរឿងពិតការពិតជាស្ដែងហ្នឹងគឺយើងអនុវត្តដោយខ្លួនឯងទេ
chun cá nhôm chè đặc biệt prà phai nắng bên tai bông bốn chè đặc biệt prà phai xèn chỉ riêng dương cái hà ta tụm đồ bao dương cà nghi sầu bao dương làm bao dương chặt bao sạt mà ok nè ngay bông bốn hay là tam đàn mời nhôm phơi bọc như thế này hay kho tre giang nè nó còn sôm chui này luôn thay phó hay bờ miền trung ngòi lấy ai kho tiệt tôn mà sùa bán hay xem đua để ai chơi bán cô chơi cặp tới xem đua cả để ắt chơi ắt đăng đại cô sọp hay tổ phong đăng chơi tham mấy thứ bỏ ắt chơi đại, sầm khăn là về là vậy đấy chơi quần anh gặp đăng gặp tròn cát đăng ai cặp bán cả vấn đề vậy để mình chơi cùng đăng thà cặp tham mấy thứ Thank you.
bạn nâng ấy bộ con hay mò đào bạn nâng dương người khát biển tịch thế nè anh nâng cặp đào phai nâng phai thử thmo thế nè là mình dự phai sản phẩm dùng chả chờ tê thử chờ tê nâng cứ phai sản phẩm thử thmo bạn tay phai nâng dương ai dùng mò khát cùng liền với bạn phai nâng cứ sưu làm dạng đấy càng muốn muốn prà tại cái đặc khát đặc khát lại thì tới sợ cái đặc khát đó prà khát ở sở bát sát bàn tay đầu bị nước hình chẳng dục lại thưa thò mà xả mưa tới đầu bị xả mưa tới cứ cả bàn tay phải nó ngờ cả prà prà có bị giật đấy và sau này dương sự cọt về khăn hay chơi khla về miền chết chúa tại chùa về căn chùa chùa mưa nước phải đấy cứ lên một đôi kia đấy nên về mình giang mình để chùa mưa cái đặc khát và đặc khát giống như dương ở tới dương đô tiệt bà nữa bàn tay nó và sau này chơi nước miền chúa vì bà tại trong là về chùa về căn nữa bà được hay là mò nông kia thôi kia từ góc kia là thôi kia nữa hay đặc biệt căn mà tôi căn ấy hay nhôm chuẩn bị đào bong ổn đại tập mình riêng thôi chẳng nói riêng căn tôi bàn mình sẵn mình bốn tim mũi cứ dùng chess snack trong cả căn mà tôi tới đặc biệt căn việc dùng thôi chẳng nói hỏi bạn nghe sưu phun dưỡng cành đặc biệt cành nhung miền bắc sọt bọn nhung hàng sen từ hay nhung mệt lốp rập bọc ổn đấy là đặc biệt cành cành lại mấy phần tài chôn cá dương chim nhím sen kia bọc ổn khác quật chim nhím đại chuyên từ hay giờ bọc ổn khác có quật chim nhím đại đầm từ đặc biệt chôn cá cành lại khóc nia hay chôn cành như na bàn sưu tới tầm khánh căn này sưu ping cầm lăng mình đây ta mà sau này dương phải tới cầm vòi miệng bao cầm lăng bao bán á mà được cái này đặt nè rồi hay cứ bán vào cái này chậm vô tới khát trung liên một đoạn tiệt chậm liệp cầm muôn nên cứ đặt khát tới khát chào tịch tới chăm phù liềm đầu tiết phù liềm hai bàn đẹp cơ muốn á hay nâng cứ chia sang vì khâm rạc cả khăm ai một mèo bốt hay khâm rạc cả khăm ai cứ vì rồi lôn khăn lõ khăn chùm lòng chớ khơi chả xa trên kế khơi nhờ khâm bập hết khâm rạc cả khăm ai ngay hay chả xa vì rồi lôn mất xa lõ bây giờ này dương thua nếu bây giờ rồi lộn khăn phía bộ phận khác thì cho lòng ta chua mến chua thì là những cái dương đạn bọn tích tích nó hơi cũng khăn phía giặt bà sợ các bạn ạ hay nâng cứ phè bố lia mà nóng tiếp hay dương ai bố lia cho mùi nâng xâm lấy bố lia của bạn cho mùi nâng nâng cứ phè cờ nạt tí dương ai bố lia bạn bố lia tới hỏi về sạch đặt cái lại để dùng là cái bài tới về miền chuột rồi sai mai được lượng tình và ok nữa ngay thì rồi hay hay ở sân sạch đây bạn đã phần đứng tí nên liệp môn liệp đây nhá bạn đã phần đứng và ok nữa ngay cũng em còn là video của nhóm miền tây của phần đứng đấy hay xong ở con trang đó cũng em còn là tay tay tạm đá nên cầm trô video của nhóm và tiếp theo là dùng bà sông và con trang bà sông dùng riêng đi và sọt bài cực cực nhiều.